Previously on Rostam. Mis must on, see on täitsa jama. Me päris ikka lähme magama. Pargis seal nagu laste võrgus. Nii. Põgeneme nüüd Rostast. Nüüd meil on siuke paat. Jah. Live. Nii, täna on 28 august ja kell on enam vähem mingi 7.50 ja mis me nii varakult teeme, siis me hommikune trenn. Siis tead, see juba läks mine. Sa raisk. Mida sa teed? Olme püsti! Kus sa kivi on? No jah, siis nii. Olme, siis on nii. Ei saa ikkagi, jah. Takistame siin. Carlos! Izbuli! Thank you.
siis, see oli siis Once Upon a Time in Roosta. Kümnes oli natuke väheseks sellepärast, et mul oli natuke materjali puudu ja siis seal oli sellise mõtetud asju ka. Ja this is it! Ja ongi kõik! Once Upon a Time in Roosta oli siis yeah! Ma panen teile lõppu veel ühe thumbnaili või pigem, ma panen teile lõppu ühe pildi, mis ma tegin, mis võtab need kõik need thumbnaili kokku. Kui te mäletate või kui te üldse teate, mis need thumbnaili välja nägid, siis kui te seda nüüd viimast pilti vaatate, siis te näetegi, et kus on need kõik kokku pandatud. Iga, tšekake. Ma viskan Facebooki ka siis. Ma loodan, teile meeldis Once Upon a Time in Roosta. Nüüd liigume edasi teiste sekkusparkide videodega ja tulevad igasugud gameplay videod. Mina olen siis Ravil, Not Human ja sellega ongi siis kõik. Näeme järgmises videos. Olge lahedad, davai! Tšau! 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 Okei, te olete ikka veel siin, tšau!